Witam. W dzisiejszym odcinku poskładamy sobie komputer z części, które mam w domu, nieużywane. Zauważyłem, że z filmikiem z Aktami 2 Unii było dużo wyświetleń, jak na mój kanał, więc postanowiłem nagrać oto właśnie odcinek, jak buduję komputer, więc zapraszam do oglądania. Ta główna to Gigabyte GAEP31DS3L z sokietem LGA 775. Teraz pokażę, jak się prezentuje. Tutaj mamy instrukcję i paragon, a tutaj tak cała płyta się prezentuje. Płyta główna była używana przez kilka lat przez dwie osoby i potem była ostatnim właścicielem, to ja właśnie jestem drugim i ostatnim. I po prostu schowałem ją rok temu z powrotem do pudełka, bo się do niczego nie nadawała. Nie miałem po prostu co z nią zrobić. Aż do dzisiaj. Pamięć RAM, jaką można włożyć, jest to 4 GB 1066 MHz. I jest tu pamięć dwukanałowa, mimo że są 4 kanały DDR2. Jest niestety dwukanałowa, można wsadzić do 2 kanałów niestety. A szkoda, by było, jakby producenci inaczej to zrobili, by było lepiej. Koszt około tej płyty głównej to około 120 zł, a minimalnie to 80, jak się uda wam znaleźć, bo te płyty chodzą raczej już od 120 zł. Następną rzeczą jest to procesor Intel Pentium D 820 o taktowaniu 2,80 GHz i 2 rdzeniami. Ten procesor nadaje się do gier, ale takich trochę starszych jak GTA 4. Sam grałem w GTA 4 na tym procesorze i granie na nim jest bardzo dobre. Po prostu nadaje się do gier. Koszt około z fabrycznym kulerem 115 zł. Pamięć RAM to są pamięci Patriota DDR2 po 1 GB jedna kość. Pamięć nadaje się też do gier. Tam też na nie grałem, tam jakieś też nowsze tytuły. Tylko że na słabej jakości po prostu ustawieniach graficznych. Więc no. Ale się i tak nadaje do gier, tych starszych się na pewno nadaje. Karta graficzna to ATI Radeon 2600 Pro HD 512 MB DDR2. Karta graficzna jest dobra do gierek, oczywiście takich powyżej, nie wiem, 2015 roku. Grałem w Dirta, nie pamiętam którą część, ale to było chyba 2015 rok. I po prostu komputer chodził po 60 fps wtedy z tą kartą graficzną. Chłodzenie było robione przeze mnie, niestety na biedę edition, bo jest na 2 kabelki. Niestety nie złączyłem, bo nie chciałem psuć wentylatorów. Koszt takiej karty to około od 20 zł do 100 nawet. Obudowa to Antec Sonata 3. Obudowa jest niezła, nawet ma wejście po adapter z SATA na przodzie. I jest po prostu niezła. Można ją kupić używaną za 100, a nowa kosztuje tam 300 zł. To na ta trójka. No i tutaj, żeby już była trochę też skala. Tutaj ma być DVD, tutaj jeszcze zaślepki brakuje. Ta obudowa właśnie ma taką fajną funkcję, że ma schowany łącznik. Tutaj jest od resetu. I tutaj ma kieszonki na stacji dyskietek takie o. O, nie mogę teraz wypiąć.
Więc obudowa jest naprawdę fajna, choć mam problemy z nóżkami, gdyż się odkręcają. Znaczy nie odkręcają, tylko odczepiają. Następną rzeczą jest dysk Samsunga na wejścia SATA o pojemności 80 GB. Następną rzeczą jest zasilacz ATX Power Supply o mocy 350 W. W komputerze nie może też zabraknąć DVD. To tak, czas teraz na włożenie płyty głównej do obudowy. Zaczynamy. Ale najpierw procesor. Dobra, pasta nałożona na procesor, jak można zobaczyć, ładniutko, prościutko. Teraz czas na kuler. Widzimy się już po przerwie, gdy już kuler będzie nałożony. Dobra, płyta główna zamontowana, teraz RAM i potem reszta. Dobra, RAM założyliśmy, teraz czas na kartę graficzną. Będę musiał przesunąć panel USB do dołu, bo będzie przeszkadzał wentylatorowi w pracy. Dobra, czas na zasilacz. Dobra, czas na podłączenie kabli.
bardzo łatwo wstać do systemu. Poczekajcie, jest to tylko nóż system. Jak widać, wszystko działa. O, pokazuje się informacja, że dysk jest uszkodzony lub coś innego. Nie pamiętam, o co chodzi, ale trzeba i tak sformatować dysk. Komputer jest w pełni sprawny, słuchajcie, jak chodzi. O, zobaczcie, się grafika grzeje. Nie, jest spokojna. Na pewno mniej gorąca niż mój GTX. Więc no. Robimy zaraz test gierek jakiś. Oczywiście takich starszych. I zobaczymy, jak tego typu, może Minecraft, bo CSGO niestety nie mam. Ale no. Zobaczymy, co tutaj pójdzie. Tak, system już jest zainstalowany. Możemy zagrać w jedną grę. Powiem potem dlaczego tylko w jedną. Minecraft przy włączonym frapsie chodził od 5 do 17 fps, a po włączeniu frapsa chodził od 20 do 70. Komputer miał, jak miałem powiedzieć właśnie wcześniej, dlaczego miał komputer nie służyć do gier. Komputer miał służyć do nagrywania, znaczy obrabiania odcinków, nagrywania mam takie do grania, do obrabiania odcinków i wysyłania ich na YouTube'a. Bo po prostu ten komputer, co ja tu uruchomię na razie na tym komputerze przy 2 GB, będzie oczywiście drugi upgrade, który będę właśnie robił z tym komputerem. Będzie tutaj, lepsze części będę tutaj wsadzone. Dobra. To tak, komputer, zrobiłem testy na nim. No, był Minecraft, jak wcześniej było widać. Komputer się ładnie prezentuje. Zwłaszcza ta karta grafyczna po mojej przeróbce. Sami to ocencie, jak wolicie. Jak widzicie ten film, to znaczy, że on był robiony właśnie na tym komputerze, montowany. Więc no, ocencie, jak komputer wyszedł. Oceniajcie, dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.